Swastiastu. Pemirsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Gung Yumas, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane. Rahina puniki Buda Umanis Wuku Tambir, tanggal 25 Juli warsa 2018. Inggih, sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Panyiuan sisia wiadin krama pamekas ring Kota Denpasar nyanggra pangrauh api obor Asian Games sane sampun rauh ring Kota Denpasar rahina dibi. Wakapolri Komjen Pol Syafruddin nrima api obor Asian Games saking Ketua Korwil Astra Group Bali, Haris Prasetya. Sasampune api obor Asian Games ngiderin wewidangan Kabupaten Gianyar, api obor kasukserahang majeng Wakil Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara ring Ekowisata Subak Sembung, Denpasar. Selanturipun kasukserahang ring Ketua Korwil Astra Group Bali, Haris Prasetya, nglantur ring Wakapolri Komjen Polisi Syafruddin. Sasampune kaurusang ngiderin wewidangan Denpasar, api obor Asian Games kabakta ring Monumen Perjuangan Rakyat Bali Renon olih Komisaris Utama Bank BRI Andrinov A. Chaniago, sane selanturipun kasukserahang ring Sekda Provinsi Bali, Dewa Made Indra. Menteri Pariwisata Arif Yahya taler rauh nyanggra api obor punika. Ring sambrama wecanannyane ngangganin Gubernur Bali, Sekda Provinsi Bali, Dewa Made Indra maosang, pemerintah wiadin krama Bali jagi setata nyokong pamargin Asian Games sane kalaksanayang ring bulan Agustus sane jagi rauh. Seluruh elemen masyarakat Bali menyampaikan doa dan dukungan. Semoga perjalanan berikutnya, api obor Asian Games 2018 ini berjalan lancar dan sukses sampai titik terakhirnya. Dan yang tidak kalah pentingnya adalah doa kami, pemerintah dan seluruh masyarakat Bali, semoga Asian Games tahun 2018 ini yang dilaksanakan di Jakarta dan Palembang berjalan lancar dan sukses, serta mengangkat harkat, harkat dan martabat bangsa dan negara kita. Ya, sebagaimana harapan semua, harapan pemerintah, ya, kita ingin acara ini sukses, ya. Dari segi nama baik bangsa Indonesia, kemudian tentu juga dari segi ekonomi, ya, ini bisa membuat Indonesia menjadi, apa, makin menjadi perhatian sebagai salah satu destinasi wisata utama di dunia. Kemudian tentu saja untuk mengharapkan terjadinya efek-efek ekonomi yang lain dari pesta olahraga Asia Tenggara, Asia ini. Komisaris Utama Bank BRI, Andrinov A. Chaniago, sane taler katuran galah makta api obor Asian Games maosang, parikrama puniki sampun sepatutnyane kasanggra becik saha kasokong olih samian angga. Selanturipun api obor Asian Games kagenahang ring wewidangan Garuda Wisnu Kencana GWK Kabupaten Badung. Pamargin api obor Asian Games warsa 2018 nglantur ring Mataram, Nusa Tenggara Barat. Darta, Bali TV.